Bahai tongbai dolo kaham da, tini teibo taja taja video tubui phaikha, tangwi hinkhe tini norokno Jasmine Koloi bai malai rinai. Hwnkhe friends, Jasmine Koloi wngkha khoroksa doctor madam, bo wngkha sikla sikli rokni problem solve khainai. So hwnkhe friends, besi kok sabai phaidi madam bai kwrwng lai gana. Hello, madam, bo jaga sa nwng tabuk? Hwnkhe madam, ani bachwi sungdi hinwi sama khe amtwi ta. Hwnkhe o bwrwi rokni abuk tormani abo pura chikon wngwi tongma bo de kotor wngwi phai waisa bino. Loge loge to wngya a, aste aste bari utama hai ta. Koi din rok nang ba? Hwnkhe madam, torma khe football suk da tor na cricket ball suk? Je mar kiring kiring pura kotor kotor wng phaio. Nge nwng tangwi rok na naikha bahai wng? Ba tangwi rok nai tangbo. Kwrak kwrak de na bwtwi wng tangwi nai la? Kwrak no wngo. Oh. Kolok wngya phiya ba pura kiring kiring naithok naithok wngo. Sunny Leone ni hai ta pura na? Tha sa de de. Amtwi nung na? Oh shit, madam ni call cut wng thang, actually bo belai no busy tongo abono. Hingke dol rok omo just trailer video si, norok bo norok ni question sungna muchung khe madam no sungwi mano comment section o, hingke next video o norok no answer rinai. Hingke dol rok tini bagwi aswkno malainai next video madam, I love you, tai belai belai khe hambai time ri bagwi.